Ah, bonus. Battle Royale. No, the trail. Guests approaching your position. Move to the safe zone. Oh, yeah, yeah. Hey, go. Johnny. Oh, that shit. Go. Fuck. Ah, suka, suka, suka. Suka, blit. Normal, kenapa ya? Venstre, shit. What? Easy clutch. Not even a chance, buddy. Try get her. Dude, get the crown. Drop me, get her. As we wish to get the crown. Help me! Attack them, saviors. Okay, I'm here. Help me! Jesus Christ, man! Go back. They are ready to fight. Go back. Get ready, you're next. Here's the front corner. Here, para leave in a minute. Win here and you return to the front. Go line. By loadout. You lose, your fight is over. It's time. Break something. I get in, boys. Now, no. Get in. Throw it. Deep, sir. So. You successfully defended your teammate. Yeehaw!
Ah, easy. Oh! Going this way. Kostan me loot. PlayStation. Oh! Han med kontrakt! Fuck! Fuck! 20,000 där! Ja, jag kommer ha! Ja, tyttig! Hör vi med tyttig 3K! Botta! Kan jag äta kontravant? Vet du, kan jag kjell spela tegna kontravant? Jag äter en... blueprint för det ekoe. Nice. Bishop. Can you actually get it then? Oh, get him, get it. Ja, det var jeg. Fuck it. Det er munition box her. We have wheels here. Ja, jeg tar. Ok, jeg tar. Cart up here, leave it to me. Done, that's good. Takkars. Oh, takk. Going this way. Ah, ja. Ah, er det fighter? Ja, han er din. Vet jeg. Da rekker jeg episk. Náðir, náðir. Þetta er ekki að ræta. Backer. Pushing. Nice. Dead. Down two. Backer, hennan. Er það þínu eru? Bakki hana. Tímar, væt. Hú, ég er að fæja hérna. Þetta er ekki fucking sjens. Já, það er að gera annað að spila töluleiki, what the fuck. Það er mestu clean white game ever seen. Það var ekki nýs. Hvað þarf ekki að taka kontramanta? Já, það er ekki að geta. Ah, fuckt. Down. 40 sek. Mér langar í, ég hef aldrei tekið það, sko. Það er ekki að bíl hennar. I found a ride. Taka... ok. Taka loadout. I'm driving. Got the wheel. Hvað, mér langar lúmst þetta kontramant, sko. Já, let's go. 30 sek. Ég þarf að... já, ég þarf hérna að... Hvort að skal go. Check, hvað er upp? Nei, nei, ekki. Hérna, hérna. Þú hætti escort, Áskir. Veit, já, Áskir. Ah! Wait for the helicopter, ah shit! What? Contract fail? God. Get the back though. Það er að
No, defense up. No crash defense. Fuck. After. Hvað eru þér? Hvar? Ég gæði að hæpa hann, þetta var einn gæði sko. Hann bara niður sko. Hver drapan gera? Gerðum við undir bílnum. Hvernig? Oh well. Var ekki gæja hérna það? Hvar? Blue mark. Hæra. Heading there. Wow, please tell me. Meira. Hvað var það? Meira. Fyrir. Nei, hann dánaði, hann dánaði. Svo niður, boys, svo niður. Ég er með annarkvort ammo box eða ég veit ekki hvað box ég tók en það var eitthvað. Gerða það frá, eða það er. Ég er með UAV. Ég kom að hanga og hoppa svo við. Þenni yfir sko. What the fucking lock this on, guys. Oh, Jesus Christ, lag. Hvað er í gangi? Self-revive, einhver. Boys, you're a heavy lucky. Mm-hmm. Þú ekki self-revive? Eyjó, getur droppað self eða? Eyjó. Ekki. Það er 300 katt fyrir self. Já, be dance. Ég, hoppsins. Shit, hvað er að lagga. Takk ég bara allt, ég þarf ekki meira. Holy shit, hvað er að lagga? Fuck me! Og einhver, ég er með nóg fyrir aðra, self-revive. Skal taka hæg. Gúshér. Hvað veist hvað ég að gera? Ég get ekki gert neitt. Ég er á 11 frames. 10 sekund. Næg. 11 frames? Nei, þú, akkur skiptir ekki, akkur farið ekki hringdi. My marker. Þú segir ekki neitt. Ertu í Vodafone? Kopp. Ertu með sniper? Ég veit ekki. Já, ég meina, heitum við þér. Bara once, en ekki með sniper. Hvað er í gangi? Það er huglega, ertu með eitthvað opið eða? Nei, ég er með allt lokað. Það er ekkert á tölvunum minni.
Já, já, ég var að skipta í borderless og síðan í fullskil eftir. Fuck me, ég get ekki, ég get ekki gert, ég verið að hlaupa bara. Over there! Ég með. Hann er krakkar! Ég er rétt svona að ég ger eitthvað, ég veit það er fucka mikið, ég verið að hlaupa bara. Ég er að koma. Skal tíma. Þarna líka. Það eru komið sig á þér og smittu við settings. Eitt meir. Hvar? Last. One last one. Bara gatekeep hann. Það þarf að koma. Það er stær hér sko. Hanna, ég sé hann. Nú er húsin það. Sér hann? Já. Þeir það fara yfir. Ég næ, já, við getum náða. Ég náða að laga, holy shit, ég náða að laga það. Ok, hvað er hann? Ég veit ekki, ég fikk það í einhverju og að laga það. Hit hann. Sváðu þitt. Now it's a bounty. Yep. Það er það bæti að það bæti target. Eliminate. Got the fucking. Hadde jeg. Relocating. Got movement! Jeg har bare kjent. Beir. Lappi er her. Seier ja. Eller vet du at det går lagt. Nei, jeg ser han oppi. Ja, men jeg klipper igjen. Got movement! Kjønne. Yeah, sikkert. Þeir eru fucking stunnið mig í raskat. Fuck! Sigur. Ég sigur þér. I see movement. Þeir þeir eru hoppa niður. Tilbúin að skjóta það. Hoppa. Hon hopp ner, ser du? Han är att hlaupa. Han är hlaup. Bolt är incoming. Är den crownen är nålet mer? Fajta en annan. Jag är att regroup. Han dör. Är han? Köpa strax. Here shot. Nej, jag bara köpa själv i dag. Jag bara nån. Hi, Pippa. Ég rætt að lóta þig eða eitthvað. Takk. Pippa, cluster eða UV? Bara hann. Bara eitthvað. Pippa, cluster. Gefi restinn fyrir hérna. Þetta er droppa rest. Já, ég veit. Sannlega. Well, I'm fucked.
Ég sé að byssur laða mig þetta, skóru beitt. Já, eða hérna. Gæði að kaupa gripinn á bæstisjum, bæstisjum þannig. Það sem það. Já, stoppist mjög sentið. Fyrir hinum minn, fyrir bara hinum. Takk. Já, þetta er ekki gott. Nokkra plates kannski. Ég með hennar, fuck. Planner. Þetta er bara bíja eftir. Ja, mér vantar þetta eiginlega. Donnar, donnar. Nú er leður. Dött. Næs, þeir eru bra. Viltu ná í þessu loadout-drop? Nú vinna það. Sjá, sjá, sjá. Þetta er maður að fara fljútir þá, já, ef þú hlifir. Ok. Æ, ég ætla klostra það, ok, ég ætla klostra það. Góð við. Down, down, down. Ekki droppaði byssinu þinn eftir. Jú, ég fyrir. Ég gunna bara. Down, down, down. Sjá, ég sjá. Please finish, Anthors. Er ekki með ammunition box? Ég droppaði með þrjú. Droppa, kaupa ammunition box. Ég droppa allan að einn á dupi. Ég er ekki með það, ég misti það þegar ég dó. Nei, getur ekki kauft ammo. Við erum, Sörin, komdu. Það er þrjú guð, það er whole team hérna. Það er koma, það er kom til okkar. Við erum inn í sjón, Við þurfum ammo box. Hvað þarfst þú? Ég þarf alltaf ammo. Það er ammo, smá. Þetta er takk. Þannig, ejó. Já. Thank you. Droppa þér, ok? Búfa. Headshot wipe. Í annan. Tvei. Rake. Bakku 3. Dána hann á bakku 3. Deður. Bakku, bakku 3. Down. Selvur, selvur þessum. Náður hann, gummi. Já, það er dead, dead, dead. Þú var ekki væpa samt. Náður er væpa. Nei, þetta var ekki væp, þetta var ekki væp. Jú, zone, zone. Það er dróna eða? Safe, já. Líklaust þenni húsinu, já. Þetta er einhver? Feir? Hvar? North, því að húsinum. Assistant to marking. Er ég á gamla farmasinni? Bara tveir eftir, bara tveir eftir. Á, ári. Takk eða, takk. Ég sé það á báða, þeir eru etsað að svona. Hanna, hanna. Getum alveg tekið þessu vehicle og ná aðeins. Down, eitt, down. Nei, ok, ég ætla að beita. Down, one down. Hvað? Hoppa út, smá sér, 50 metra þá hoppa út. One down. Eitt skot eftir, eitt skot eftir. Ah, hvað skoðu það? Sér. Óóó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 
Dub. Let's get it! Need your kills! Ha! What? Holy shit! Opa! Pimp car damage. Second game back, baby! Yeah,
hoppar i. Ja, lad os se, hvor vi skulle det. Show me, show me, show me.